Aap, Maniitsup arsartarfianut tikilluaqqigitsi. Uanga ateqarpunga Vilhelm Josefsen, salinniippoq Ole Nyborg. Massakkut unammineq tulleq aallartereerikatappoq. Aamma tassanngaannarluinnartumik inissinniunnerulluni. Tassani arsarput aaqqissuisut kaassassut. Unammillugit Kussak Qasigiannguaninngaanneersut. Malugisinnaassagissoorlu timersortarfik nippassimaqqippoq. Kaassassut arsaleraangat innulluinnarsimasarpoq. Pissanganaq. Uku, qanoq ukanani ajugaasut ingerlaqqittussaassapput, aat. Taama isikkoqarput. Ja. Tassa. Semifinalimut ingerlaqqittussatut ingerlaqqinniupput uku. IT-79 pulje B-mi ingerlaqqiernikooriarami Kaassassuk tullersortaavoq Kussak pingajulluni. Kussak sukataarsiuk soorunami. Soorunalumi aamma Kaassassuk. Pissanganarpoq isiginnaarnissaa, isiginnaarluarisilu. Aap, arsartut ST pissarsiarissagukku ungasinngitsukkut, kisianni Maniitsormiut kikkuunersut nalunngilagut, Kussammiut atii pissarsiarilaariarlugit taallattaalerumaarpagut. Ilimanarluinnartumik naligiiffiusoorujussuusinnaavoq. Taamaammat ajugaarlutik ilungersullaqqissorujussuupput. Ippassarlu Kussak aamma arsarluaqattaarpoq. Taamaammat kikkummita semifinalimut angutissapput. Ajoraluartumik unammisut aqqi holdkortit suli pissarsiarinnginnitsigit, pissarsiariarutsigit unammisuatigut taagumaarput. Massakkut Kussammiut saassussipput. Arsartariaaseq futsali sukkanermi malinnaaniarnerunaqaaq. Taamaappoq. Uha. Kaassassuk målmandiata naloriussinarsiorluni Kussammiut periarfissarsitingajappai. Taamaattorli Kaassassummi ilumoorussapput. Nathan Møller. Siumut aka piniariaraluarpaa, kisianni Kussammiut massakkut ingerlappaat. Anføreriata. Tassa minutsit pingajussaat ingerlavoq. Suli isertitsisoqanngillat. Ukunani Kussammiuni Allan Jeremiassen Kaassassumi sungusaqataasaqattaarnikuulluni. Massakkut Kussammi arsaqataasoq. Immaqa Kaassassummi sungiusimareerlugit isissaguni pissanganassaaq. Aap, massakkut holdkortit pissarsiarisimalerpagut, taamaattumik Kussammiut atii aamma taallattaalersinnaassavagut, ilinniaqqaalaarumaarpagulli. Uha. Tassa Kussammiut teqeqquminngaanniit ilumoorussapput. Iluatsippallaarnagulu. Kaassassummiut arsartuut taakkuuppallassinnaassuakka. Nummer 32, Nukannguaq Martensen. Nummer 22, Nicky Petersen. Nummer 33, Gert Skifte. Nummer 4, John Dahl. Nummer 5, Ikannguaq Møller. Nummer 6, Søren Kreutzmann. Nummer 7, anføreriusorlu Nathan Møller. Nummer 29, Aka Bertil Lyberth. Nummer 11, Jørgen Peter Petersen. Nummer 12, Claus Egede, målmandiusoq. Nummer 17, Philip Holmene. Nummer 20, Nikolaj S. Nielsen. Taakkunani sungiusaasuuvoq Ole Martensen. Ikiortaallunilu Summara Lyberth. Aap, uangalu taava Kussammiut atii taakkuuppallalaarsinnaassavakka. Nummer 91-imik normulersimavaat Allan Jeremiassen, tassa maani Maniitsormiunngornikuusoq arsaqatigivaat. Taava nummer 6-imik normoqarpoq Alaba Sørine Thorning. Naamik aatsaat. Alaba Thorning. Atorpaa. Nummer 7-mik kiateqarluni Aatu Løvstrøm. Nummer 8, Kuka Lars Jeremiassen. Nummer 9, Aqqalu Zeeb. Nummer 10, Søren Thorning Hansen. Nummer 11, Peter Frederik Samuelsen. Nummer 12-iulluni Steven Skade. 14-imik kiateqarluni Carl Peter Street. Nummer 19-iulluni Jan Jensen, kisianni taanna karantæneqarpoq ullumikkut. Tassa aappalaartulersinnikuusoq. Nummer 3, nummer 23, takulaarumaarparput. Amos Rosbach. Ukunani holdlederiulluni Adam Poulsen. Itsu, Ilitsermiu Adam Poulsen. Maannakkut Kaassassummiut periarfissarsiorput. Arsaq saqattaaterujoorpaat. Periarfissamik ammaaniarsaaralutik. Ja. Søren Kreutzmann periarfissarsingajalluinnarpoq. Teqeqquaninngaanniit ilumoorussapput. Qanormitaava. Sinaaninngaanniit aamma. Nikolaj Nielsen måli killinnguaniikkaluarluni arsaq sukkasuumik sarsutiinnartoq. Angumerisimaguni iserteriaannaasimagaluarpaa. Søren Kreutzmann ingerlatsivoq, kisianni arsarneqarpoq. Assut timikkut sukataarput tamarmik. Frisparkilioqattaarnissaat ilimanarpoq aamma. Unamminerup anaanissaata tungaanut takullattaassaagut pissanganarput. Gert Skifte, Philip Holmene. Søren Kreutzmann, massakkut isersimapput, Nikolaj Nielsen. Inerliorlugu, målmandimik naqqaninngaanniit. Naqqaninngaanniit aatsaat Kaassassummiut ingerlatsiniarsaripput. Inuusuttortaallu Nick Gilman isersimavoq. Nick Petersen. Kaassassummiuni isertitsinerpaajullarpoq Nikolaj S. Nielsen sisamaaqqaarpoq. Nummer 20-mik kiateqarpoq. Arsarluaraangami isaatitsisinnaasarami pissanganarpoq qanoq issanersoq ullumikkut. Ikioqatigiilluariaruni aasiit måleqattaassagaluarpoq. Alaavik nummer 11, Peter Frederik Samuelsen, isertitsingajalluinnarpoq. Teqeqquaninngaanniit ilumoorussapput Sammiut, nummer 17, Karl Leander. Peter Frederik misiligaluarpoq. Tassalu isertitsingajalluinnaraat. Kaassassummiut periarfissarsiorput, Søren Kreutzmann. Tassa. Søren Kreutzmann isertitsivoq. Assersuisut målerfigisuusaariarlugit. Imminut ammaasseriataarpoq, imminut ammaasseriataarpoq. Kussammiut taamaattumik piumasaqarsimapput. Malunnartumik timersortartut nippaalluttorujussuuvoq. Taamaalilluni Kaassassuk siuarpoq ataaseqarfini. Kussammiut suli isertitsinngitsut. Futsalimi qanorsuaq pisoqarsinnaavoq arsarneq. Mål marluk pingasunilluunniit siuaqqagaluarlutik oqariartoqarsinnaanngilaq kikkut ajugaassanersut. Pissanganarpoq suli. Siuliani unamminerit takutilluarpaat. Joo. KM-64-ikkut IT-79-illu. Joo. Tassa ukununnga tulliullutik unammiumaarput IT-79 aamma FC Malamuk. IT-79 Nuumminngaanneersut, FC Malamuk Uummannaminngaanneersut. Tassa immikkoortoq siulleq ingerlanneqarpoq Kaassassuk Kussaallu unamminerat. 1-0-imillu Kaassassuk siuarsimavoq. Minutsit arfineq-pingasut sinnerlugit ingerlareerpoq. Minutsit 20 arsaattarput. Kussammiut anføreriat periarfissarsiorpoq. Aqqalu Zeeb. 14, 14. Uani Jørgen Peter. Jørgen Peter Petersen. Siuliani arsarneq ingerlatiinnarlugu. Aamma ingerlatiinnarpaa malunnartumik. Piitannguaq Møller periarfissaqartoq takusinnaagamiuk. Arsaannerlu unitsinnagu. Kisianni arsaanni unimmat. Mianersoqqussummik nittaavinera nummer 23. Amos Rosbach. Maannakkullu Kaassassummiut isertitseriassapput. Nathan Møller, anføreriusoq. Unamminermilu aqutsisuupput Joshua Poulsen taavalu Paul Olsen. Tassa minutsit qulissaat ingerlanneqarpoq. 1-0-imi suli Kaassassuk siuarsimavoq. Sinaaniit Nathan Møller. Aamma pingajussaanik sinaaninngaanniit ilummooqqissapput. Kussammiut assiilluaqattaavipput. Tassa meterit tallimat nigorsimasartussaapput akeqqat arlaannik indspark imaluunniit sinaaniit frisparkilluunniit pineqassaagaangata meterit tallimat akerai ungasissoqartariaqarpoq minnerpaamik. Siumungaatsiaq aka pineriaraluarpaa Naatap. Nummer 17, Karl Leander. Amos, taava aamma Aatu Løvstrøm. Massakkut isersimasuupput Kussamminngaanniit. Kaassassuk målmandia angisoorsuugami isertitsiviuminaattarunarpoq assut unamminermi siuliini. Suu, kisianni akeraasa målerneri ilaanni oqaatigisariaqartarpoq ilaanni akiginaarlugit målertartut, pinerluiallannerit akisusarput. Tassa Kussammiut massakkut periarfissarsiorput. Aatu Løvstrømip ingerlatsiniarsaavoq. Aqqalu Zeeb. Amos. Ala, sarsutinnguit. Paasiuvoq qulaaniittut. Kisianni tassa Kaassassuk ilumoorussaaq. Sinaaninngaanniit. Takannalu ulapputeqarpallaaratik. Ilumoorniarsaripput. Kaassassummilu isersimavoq nummer 4, John Dahl. Isersimasuuppullu Jørgen Peter Petersen, Nathan Møller, John Dahl, Aka. Kirti Aka. Aka. Aka Lyberth, aap. Tassa målmand taanna ilaatigut atortagaat siumungaatsiaq miloriuttarsinnaagamikku. Illuatungaani målmandiulluni pissanganalaartassaaq. Qanoq iluatsigissanersoq kisianni Kussammiut målmandiata tillullu anisippaa. Massakkut isersimapput Søren Kreutzmann, Philip Holmene, Gert Skifte aamma iserpoq. Nikolaj Nielsenilu Kaassassummiunit. Kussammiunulu isersimavoq Kuka Lars Jeremiassen. Kussammiut sinaaninngaanniit ilumoorneqassaaq. Minutsit arfineq-marluk sinnilaaginnarlugit amigaataapput unamminerup siulliup naammassinissaanut. Tamarmik akersuuteqaat nuannerpoq isiginnaarlugit. Suu. Kaassassummi periarfissarsigaluarput. Philip pinerliulaarlugu Kussammiut anisippaat. Amos Rosbach angumerigallarlugu Nikkulaat periarfissarsingajalluinnarpoq. Tassa minutsit arfinillit sinneqartut. Suli amigaataat immikkoortoq siullermi. Aqqalu Zeebillu tunniuteriakkit iluatsippallaanngilaa. Aqqaninngaanniit Philip Holmene, Søren Kreutzmann. Siuaniit Nikolaj Nielsen, Gert Skiftilu. Sapangikkaluaqaa. Siassaani misilikkaluaqaa. Kaassassummiut ilummugassaq. Gert Skifte mikigaluarluni sukkasuukasiugami arsamillu aqutsilluarsinnaalluni. Ilaanni akeqqani sangujaariataapallattarpai. Assut teknikkiippoq. Eqqaamavara Nuummi inuusuttut U19 unamminerani teknikkeritut toqqagaanikuusimagunartoq eqqaamaniarpara. Kaassassummi arsartartoq. Nummer 33 kiatilik Gert Skifte. Kaassassummi aamma isersimasut inuusoqaat assut. Soorlu nummer 22 isertoq Nikki Petersen. Qanittumi maani GM-ertoqarnerani inuusuttuaqqat U17-it jugunarput. Pissartaqaat taava aamma. Taakku Ilulissani ingerlanneqarput. Kaassassumut frispark. Qeqqa qaangilaarlugu Nathan Møller misiliiniarnerpoq. Nikkulaat orlujaarpallaalaarpasippoq. Periarfissaammat misilikkaluarunaqaa. Aqqalu Zeeb isertitsigaluinnarpoq. Taarserneqarnissaminik kissaateqarmat anillappoq. Iserporlu nummer 17, Karl Leander. Amos. Siuaniip nummer 10 isersimavoq Søren Thorning Hansen. Aamma taanna mikigaluarluni aamma arsallaqqissorujussuaq sukkaqalunilu. Hansenikkormiut kinguaava immaqa. Ilimanaq. Målmandi Claus Egede, siumungaatsiaq Peter Ngua Møller isersimasoq tunigaluarpaa. Maannakkut isersimapput Kaassassummiuni Aka Lyberth, Jørgen Peter Petersen, Nathan Møller, Peter Ngua Møllerilu. Isertigaluinnarpaa Jørgen Peter Petersenip. Målmandillu annaalluaqaa. Målmandi normu kusinnaasuugutsigu atsiaq ulikkalaassagaluarparput. Qanoq ateqarnerpoq. Nummer 12, Steven Skade. Målmanderivaat. Tassa naligiiffioqaat arsaanneq. Joo. Ataasiinnarmik isertisoqarput massakkut minutsit 17-it ingerlareerput immikkoortumi siullermi. Kussammiut arsaq ingerlanniarsarivaat periarfissarsiorput. Sinaaninngaanniillu ilummugassaavoq Kussammiunik. Målinillu ingasinngimmat tassa. Takussavarput qanormi taava isumaqatigiissut atorlugit. Naa, iserteriaannavillugu. Holdit allat systemilersorlu tassa isertitseriarnerani ilinniarsimasara malunnartarami. Ilaasa alluinnaraat tunuatungaani isertitseriartut periarfissaginngarusammata taamatut isertitseriartarneq holdit arlallit misilittut ingerlattaraat takusarpagut. Alutornartaqaat sukkasoorujussuarmik arsaannik ingerlanneqartarmat. Maannakkut Kaassassuk tunioraaterusariarluni ilaanni siumooraataartarpaa. siuaqqanertik illersukannerlugu tunioraaterusaarput ulapputeqaratik. Kisiannili sukkasoorujussuarmik saassusseriataartarsinnaallutik. Målimillu ilaanni tamanna kinguneqartarluni. Tassa Sisimiut tungaani pingasuullutik kisianni John Dahlertaat massakkut målmandi målip eqqaani, akeqqami måliata eqqaani inissisimavoq. Ilanilu arsamik tigummiartoq. Malugeriarlugu uteriataapallattarpoq. Tassa taama ammaaniarnerit futsalimi massakkut ingerlattarpaat. Soorlu uani takuipput ujuut tunuameriataartarpoq. Amos Rosbach periarfissarsingajalluinnarpoq. Kassassumiullu Simungaatsiaq. Jørgen Peter. Anisimammalli. Massakkut Sisimiut sinaaninngaanniit ilumoorussapput. Sekundit 50-iinnanngorput unamminerup siulliup naammassinissaanut. Kaassassuk Maniitsumeersoq 1-0-imik siuaqqavoq, Kussak Qasigiannguaneersoq susaaqqasoq. Tassa ilimagerekkatsitut unammineq naligiiffiusorujussuuvoq. Tassalu unamminermi uani arlaat eqqissiimiallalaarnissamik misiligaluarpat ilimanarluinnarpoq akeraanut målernermik kinguneqariaannaasoq. Taamak naligiitsigisut. Uanilu Søren Thorning Hansen periarfissarsingajalluinnarpoq. Tassalu immikkoortigut naammassivoq. Oqaatigereerneratut Kaassassummiut siuaqqapput. Ataaseqaqqallutik. Kussammiut suli isertitsinngitsut. Pissanganaq, qanormita inerneqarumaarpa? Oqaatigereersinnaavarput tassa. Uani semifinalimut angunniuttutut taaneqarsinnaagamik. Ajugaasut semifinalimut angunnissaminut periarfissagissaartorujussuussapput. Ja. Maniitsup timersortarfianut isiginnaarluaqqigitsi. Unammineq Kaassassuk Maniitsumeersup Kussak Qasigiannguaneersullu immikkoortuata aappaa aallartilluinnalerpoq. Oqaatigereerneqartutullu maannakkut Kaassassummiut ataaseqaqqallutik siuarsimapput, minutsillu 20 kingulliit immikkoortup aappaa aallartillugu. Pissanganarluinnassaaq qanormita inerneqarumaarpa? Massakkut Kaassassummiunut isersimapput målmandimi Claus Egede. Tunuatungaani anføreriat Nathan Møller. Aamma Jørgen Peter Petersen. Peter Nguaq Møller. Aka Lyberthilu isersimasuupput. Kussammiuni maanna isersimasuullutik målmandiat Steven Skade. Kakkaak. Akersuutilaavittarput. Kussammiut. Dommerimut saqikkaluaqaa sungaartuni atisaqarami aamma. Aap. Iligiinnisoralugu. Joo. Massakkut isersimavoq Amos Rosbach. Nummer 9, Aqqalu Zeeb. Nummer 6, Alaba Thorning. Nummer 7-lu, Aatu Løvstrøm. Ja. Ja. Quakkallartilluni. Akap. Akeqqani apulaavinnguatsiaraluarpaa. Paarlaanissamut periarfissarsigamik. Peter Nguaq Møller anillakmat John Dahl massakkut isersimalerpoq. Nummer 7, Aatu Løvstrøm, siumoriaraluarpoq Peter assermagu. Taassassummiut tigoriataarpaat. Naqqaninngaanniit periarfissarsiortussaassapput Kaassassummiut. Akunnattuallannikkut annaavaat, Kussammiut aallarteriikkaluarpaat sinaaninngaanniit. Amos Rosbach. Ungasiani misiligaluarpoq. Nummer 8, Kuka Lars isersimasoq. Uani takuarput Jørgen Peter Petersen assiillualaajuttoq. Tassa suli måli ataaseq kisimi isertinneqarnikuuvoq, taannalu Kaassassuk arsaattuata Søren Kreutzmannip isertinnikuuaa immikkoortumi siullermi. Uani Jørgen Peter Petersen. Nummer 7, Aatu Løvstrømip tunuaninngaanniit pinerluummagu immaqa frispark Aatu Løvstrømip misilikkaluaqaa, kisianni målit uniorlualaarlugu. Naqqaninngaanniit Nathan Møller ingerlatsivoq. Nathan. Takamut. Saqattaaterujoorniarput. Jørgen Peter siumugaa iluatsippallaanngitsoq Kussammiut tiguaat. Aammalu Kussammiut iluatsippallaanngikkaat. Kaassassummiut indspark. Minutsit sisamat ingerlareerput. Chancemik annerusumik suli takunngilagut. Maluginiarpakka massakkut isersimaqatigiittartut. Aasiit taakkua isersimalersut. Tassalu siulliit paarlatsikkamik massakkut Kaassassummiut isersimasoralerpaat Gert Skifte, Philip Holmene, Nikolaj Nielsen aamma Søren Kreutzmann. Gert Skifte, siumungaatsiaq målmandiata Claus Egedep unigaluarpaa. Steven Skage siumut. Kuka Larsimut. Amos Rosbach siumorigaluarpoq. Søren Thorning. Unigaluarlugu tassa Kussammiut periarfissarsiorput. Tassami, tassami. Uanilu periarfissarsilluinnarput. Isertippaat tassalu nummer 8, Kuka Lars Jeremiassen. Taamaalillutik unammisut naligiilerput. Tamarmik ataatsimik isertitaqarsimalerlutik. Måliat tassa målmandit niui akullerpallugit. Isertippaa Kuka Larsip. Pissangalaarniarnerput. Nå. Nummer 8 isertitsisooq ila. Nummer 8 isertitsisoq. Aappi. Nå, Halimiunut oqaluttup. Søren Thorning isertitsineraa. Nå. Kussammiut ilummut isimmitsiniarput. Tunuatungaani periarfissarsiorput. Isiginnaartut isumaqataavallaarunanngikkaluarpoq Nikolaj Nielsenip. Amos Rosbach tunuaninngaanniit ajattarsimammagu. Paul Olsen dommeriusoq taama aalajangivoq. Tassa unammineq sakkortungaatsiartumik ingerlanneqalerpoq. Tamarmik ataasiaqqapput. Søren Kreutzmann akeqqamik tunniutiinnarlugu. Nick Petersen. Nummer 22 kiatilik. Tassa taanna 17-iinnarnik ukioqarunarpoq. 16-iunngikkuni. Joo, Peter Nuka. Aap. Nummer 11 Nuka. Tassa Alapa Thorning. Isertingaalluinnarpaa Kussammiut. Nikolaj Nielsen, Philip Holmimut. Søren Kreutzmann. Aamma atorlu Amos Rosbach. Frisparkiliorsimavoq Søren Kreutzmann tunuaninngaanniit. Peeqisarsimavaa. Uanilu dommeri sikkareersoq Amos Rosbach. Måleriaannarmat. Dommerip Joshua Poulsenip allagartamik sungaaqqamik nittaavigaa. Soorluuna aappalaartuliisoqalersoq. Aappi, sungaartoq marlunnik. Marlunnik. Marlunnik sungaartoqarami. Aappassaani sungaartumik nittaavigineqarpoq. Amos Rosbach taamaalilluni unamminermi ittoqataasinnaajunnaartitaavoq. Unammiffiusorlu. Tamattariaqarpaa isiginnaartut akornanni pisariaqarluni. Tassa akisunaarpaa. Dommeri sikkareersoq. Måleriarniinnarluni. Taamaalluni aniartorpoq. Isiginnaartullu akornanni pissalluni Amos Rosbach. Tassa allagartaq sungaaqqat marluk ingerlatsillugit aappalaartumik nittaavigineqarpoq. Isumaqangaatsiarsinnaavoq. Suu. Semifinalimillu angutissagunik amigaataangaatsiarnissaa. Imaattoq. Aqagu unamminissanut. Amos Rosbach tassa aqagu ilaasinnaanngitsutaasariaqassaaq aappalaartuliaani pillugu. Karantæne. Tassa sumi periarfissarsiorput. Kussammiut minutsit marluusoraakka ikinnerulaaqqaassapput arsartumik ataatsimik. Massakkut sisamaannaapput. Aap, nalunaaqutaq una iluarsisimanngikkakka. Aap. Taamaattoq Nathan Møller misiligaluarpoq. Steven Skaaiminngaanniit målmandimik. Philip Holmenimut. Kuutungaaniikkaluarpoq Johan Peter. Johan Petersen. Kisianni Steven Skaae annaallualaagippaa. Sukkavoq assut. Sisamaannaagamik atorfissaqartilluarpaat målmandertik. Uanilu målmandip takutilluarpaa Steven Skaae. Kaassassummiut tallimaallutik. Kussammiut sisamaannaasut periarfissarsiorput. Philip Holmen. Taamaalilluni isertittuaq. Kaassassummiut marloraartillugit. Kussammiut suli ataaseqarpasippoq. Amos Rosbachip anisitaanera akisunaalaavippaat. Ukkornissaaq. Nummer 17, Philip Holmeni ataaseqarpoq. Unammisullu 2-1-imik inerneqalersullugit. Kisianni tassa unammineq suli ammasorujussuuvoq. Aappi. Minutsit qulingiluannaat ingerlareerput immikkoortup aappaani. Uanilu oqarsinnaanngilagut arlaannaalluni ajugareersoq. Kussammiut ilisarnaatigilluartarpaat aamma unammineq naassiveqqaarlugu sukataartaramik. Suu. Tunniutiinnanngisaannartuugamik. Ippassaq unamminerat IT-79-imut assersuutaalluarpoq. Uanilu tassa aka Bertel Lyberth. Kaassassummiunit isertitsivoq. Taamaalilluni Kaassassuk pingasoqarluni siuarsimalerpoq. Kussammiut suli ataaseqarpasippoq. Taama. Kussammiut massakkut unikkallarnissamik kissaateqarput. Minutsit ataatsip iluani timeouterumalluni kissaateqarput. Amos Rosbach, qanormita massakkut ippa? Nuannerpallaarunanngilaq. Ukkornalaassaaq ajorsarnermik kingorneqassappat. Kisianni suli aamma unammineq ammasorujussuuvoq. Minutsillu qulit suli sinneqarput. Unamminerup immikkoortuata aappaat naammassinissaanut. Uanilu Kaassassuk ajugassagaluaruni tassa pointinik qulingiluanik peqalertussaavoq. IT-79 qulinik pointeqalereernikuusoq eqqaamavara. Taamaammat unammineq una aalajangiisuulluinnassaaq kikkut semifinalimut ingerlaqqikkumaarnerannik. Nå, IT unaana unammineq kingulleq ilannguttoraluarpoq, 7 pointeqarpoq. Tamarmik sukataaqaat. Takusinnaavara Nathan Møller, anførerskabsummi. Kussammiunik pinerliorfigineqarmat iliata piortupallakkaluarpoq Peter Møller. Kisianni uani ilungersualaaqaaq Peter Møller. Massakkut arsamik tigummiartoq. Philip Holmene. Nathan Møller. Aka Leopoldillu isersimapput massakkut. Kussammiut massakkut periarfissangaatsiarsuarmik periarfissarsipput. Uanilu målmandip. Tassa uanilu Aka Leopold. Aamma periarfissangaatsiarsuarmik pissarsigaluarpoq. Målmandip Steven Skade. Annaallualaagippaa. Tassa målmandit pitsaaqutaat apeqqutaasorujussuanngorparput. Joo. Kussammiut målmandi arsarluaqaaq. Taamaappoq. Tassa ala. Aqqalu Zeebip niaqormillu anisippaa Jørgen Peter Petersen periarfissarsingajalluinnarpoq. Taarsiinerliortoqarsimasoq Kussammiuni dommerit aalajangiipput. Tassa. Taamaalillutik takusinnaavugut dommerboardimi kukkunerit Kussammiuni pingasuupput. Kukkunerillu marluk Kaassassummiuni nalunaarsorneqarsimallutik. Tassa kukkunerit arfinillit pineqaraangata holdimi ataatsimi. Immikkoortumi ataatsimi ingerlanneqartumi. Måleriarnermik kinguneqartarpoq. Tassa straffertussanngortarput. Kukkunerit arfinillit holdi ataatsip kukkunerisimappagit unamminermi immikkoortumi ataatsimi ingerlanneqartumi. Uani Aqqalu Zeeb aamma nummer, qassima, 7, Aatu-nnguatsiarpoq. Aatu Lyngø, tunioraatipallallutik Kussammiut målerput. Taamaalillutik Kussammiut marluaqqalerput. Kaassassummiut pingasuaaqqasut. Minutsillu arfineq-pingasut sinnerupput imaluunniit arfineq-marluk sekundialugillu. Pissanganarpoq. Qanormitaava inerneqarumaarpat. Tassa Aatu Løvstrømip arsaq tammaaleraluarpaa aqqummoorneqarpoq. Siumut arpattoq Nikolaj Nielsen, målmandiata Kiliasip tunigaluarpaa angumaanngisaanik, Kussammiut naqqaninngaanniit periarfissarsiussaq. Aatut pinerluarlugu anisiinnarpaa, sinaaninngaanniit Søren Kreutzmann. Aakkiartut skiftimut tunniuppaa, Søren Kreutzmann, Jørgen Peter. Siuaniippoq Nikolaj Nielsen. Aakkiartut skifte. Tunniunniorliukkani. Aatu. Aqqalu Zeebip tigualuarpaa kisianni Kaassassummiut sinaaninngaanniit iserput. Aakkiartut skifte. Søren Kreutzmann. Nikolaj Nielsen, sinaatigut, Jørgen Petermut, illuatungaani aakkiartut skifte. Tassa Jørgen Peter tunniussani qutsissukkut tunniummagu aakkiartut pereernerlorpaa. Nikolaj misiligaluarpoq. Dommeri timeout. Dommerimut asigini. Suu. Qilerussaarsimammat qilerumaqqaaraappi. Joo. Unamminerlu nitillatsiarlugu Poul Olsenip. Aallarteqqaarpugut. Minutsit arfinillit sinneqalaartut sinnerupput. Kaassassummiut pingasuaqqallutik siuarsimapput. Kussammiut marluaqqasut. Massakkut sinaaninngaanniit Kaassassuk ilumoorussaaq Søren Grossmann. Tunumut Nathan Møllerimut. Gert Skifte. Sianiippoq aka. Gert Skifte periarfissarsiorpoq. Imminut inersilaarnermigut Kussammiut målmandianinngaanniit Steven Skade. Aatumut. Akap angumerinngilluinnaraa. Karl Leander. Massakkut isersimavoq. Arsamik siumut ingerlatsivoq. Periarfissarsiorporlu. Illuatungaani. Nummer 6, Alaba. Tuneriaraluarpaa. Iluatsissimasuunik målimik kinguneqangajalluinnarpoq. Saqatsinersoqattaarput. Suu. Tassa minutsit tallimat sinnerussimalerput. Aqqalu Zeeb niaqqummillu isertitseriaraluarpoq. Massakkullu eqqissisimallutik naqqaninngaanniit Claus Egede siumorissaaq. Siumut Philip Holmenimut. Philip Holmene periarfissarsiorpoq. Tunniukkaluarpaa. Jørgen Petersen perianngitsoorlu sinaani aniinnarpoq. Kussammiut periarfissarsiulerput. Aqqalu Zeeb anføreriusoq periarfissarsiorpoq. Jørgen Peter qaangerpaa. Isertingajalluinnarpaa. Kaassassummiut sukkasuumik saassussipput. Periarfissarsiorpoq. Kisianni Jørgen Peter tunniussani Philippimut. Naqqatiginngunnera immaqa peqqutaanerpaagunarpoq. Philippip angumerinngilarpaa. Angumerisimaguniuk måleriaannaasimassagaluarpoq. Kussammiut suli periarfissarsiorput. Minutsit pingasut sinneqarput. Minutsit pingasut 50 sekundillu sinnerussimalerput. Kussammiut marluariinnaqqapput. Kaassassummiut pingasoraarlutik. Naqqaninngaanniit Jørgen Peter. Siornani Philippi. Kisianni arsaarneqarpoq Kussammiunut nummer 6, siumukarpoq. Ja. Ilaasik annaallualaarpaa. Søren Thorning Hansen isertitsingajalluinnarpoq. Målmandiusoq Claus Egede annaallualaarpaa. Ingamukanneq Aqqalu Zeeb periarfissarsiorpoq. Ajornanngitsumillu målmandiusoq Claus Egede tiguaa. Kaassassummiut periarfissarsiorput. Minutsit pingasut maanna amigaataalerput. Ilumuugassaq Kussammiunut. Massakkullu aniartorput Alaba Thorning asserneqarnermiusoq, nissumik annilaarsimasoq singernermiulluunniit. Minutsit marluk sekundillu 35 sinnerussimalerput. Kaassassumut 3-2. Kaassassummiunut tigoriasaarneqarpoq. Jørgen Peter. Kisimiikkami. Ilaanni utaqqeqqaarpai. Nikolaj Nielsen iserpoq. Nunatungaani Aqqalu Zeeb. Nikolaj Nielsenimik assersorneqarpoq. Kisianni qaangerluarpaa. Suli marluullutik akersuupput. Sytteni Karl Leander arsamik tigummivoq. Minutsi ataaseq sekundillu 50 sinnerussimalerput. Uanilu Kaassassummiut pingasoqaqqapput. Kussammiut marloraqqat suli. Anføreriat. Aqqalu Zeeb. Nunatungaani siuaniippoq Søren Thorning Hansen. Ala. Pakasaangajalluinnarput Kussammiut. Teqeqquminngaanniit ilummoorissapput Søren Thorning Hansen. Piareersimavoq Karl Leander qaani. iserteriarlugulu. Nathan Møllerip asserpaa. Sinaaninngaanniit. Ilumuugassaassaaq. Minutsi ataasiinnanngulerpoq. Ui. Uanilu. Kussammiuk Peternnguaq Møller sakkortuallaarsoralugu dommerimut. Piumasaqarpasikkaluarpoq, tupinnanngitsumik Peternnguaq ilungersuataarpoq, kisianni uani allagartamik sungaartumik nittaavigineqarpoq Peternnguaq Møller. Tassalu sekundit 47 maannakkut amigaataaleqqapput. Meterit tallimat Kaassassummiut ungajussoqartariaqarput. Asserlualaarpaat Søren Kreutzmannip. Sekundit 40. Sekundit 40. Karl Leander, Aqqalu Zeeb. Nummer 7, Aatu Løvstrøm. Nummer 9, Aqqalu Zeeb. Arsamik ingerlatsivoq, periarfissarsiorluni. Tuninertullugulu. Aatu Løvstrøm, taamaalilluni Kaassassummi ilumooripput, sekundit 15-it. Massakkut sinnerussimalerput. Kussammiut ilumooripput. Nuisukaalaartariaqassapput isertissagunikku. Uani Jørgen Peter tunuaninngaanniit Aatu Løvstrøm. Inuttaa ilanngullugu arsaq periarunaraluarpaa, kisianni annernalaarsimassaaq. Tupinnanngitsumik frispark. Kussammiunut Aqqalu Zeeb. 4 sekundit amigaataapput. Periarfissaq kingulliugunarpoq. Assersuusupput. Taamaalillutik Kaassassummiut pingasoqarlutik ajugaapput. Kussammiut marloriinnarlutik ajorsalaartut. Kisianni unammineq pikkunaq naligiiffioqaaq. Uanilu takusinnaavagut Kaassassummiut nuannaartorujussuusut taamaalillutik qulingiluanik pointeqaleramik semifinalimullu angunnissaminnut aamma periarfissaq angisoorujussuanngorpoq oqaatigineqarsinnaavoq. Tassa anngukkunarpoq ilaa taama taavarput. Taama isikkoqarpasippoq. Pulje B-mi IT-79-ilu Kaassassullu semifinalimi ingerlaqqittutik taaneqarsinnaapput. Pulje A-mi, pulje A-mi. B-67 Nagdlunguarlu semifinalimi ingerlaqqittut taaneqarsinnaapput. Suli unamminerit unnummut arlaqarput. Aap. Tassa suli unamminerit pingasut ullumikkut ingerlanneqassapput. Tulliullutik unammisussat immaqa aatsaannguaq tusaavisi. FC Malamuk Uummannameersut unammissavaat IT-79 Nuumminngaanneersut. Taassuma kiittulliani unammissapput NUK T-41. Aammalu unammineq kingulleq arfineq-pingasut K-64 Kuummiuneersut unammissavaat Kussammiut. Taamaalilluni unamminermi uani oqaluttuunerput naammassigallarparput tullinnguuttut. Uani oqaluttuumaarpallu. Ajuullu.